ti ani netuší, jak jim kožich nesluší. Ať mrzne či leje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. Pak si v teple posedí a tak ani nevědí, že než kožich, čepice, že daleko více hřeje láska medvědí. Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zazpíváme medvědům. Dobrou noc, vy šelmy, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům. O sai ben, cjare Anute, ce tant che ur fasin gole lis vacancis ai frutins di scuele. O vevi gole ancje jo chest an. Di fat, o soi partît cun Gioanin e Lisute par lâ dulà che a vivin ancjemò i ors. O sin lâts tes monts Beschidi. Nus àn dât il benvignût lis frambuis. Vâs-la vût gno, pape ancje tu, lis frambuis a dan vitaminis. E fuarce, Václav, fuarce, nus spiete une biele rive. Alore cjape fuarce. Gnam, ce buinis che a son, gnam. Inte risierve vergjine su la mont Kněhyně, i orsuts, plens di fuarce daspò fatis fûr lis frambuis, tal imprin a àn fat lote. Ma di li a pôc, stracs muarts, a jerin za daûr a polsâ. Jo, intant, mi jeri slontanât di scuindon, par cjalâ un pôc ator. O levi, atent e cidin, e o ai fat ben. In curt, o ai olmât, framieç lis cerniculis, un gjal di mont. Il gjal di mont al è un ucel pardabon râr, e par viodilu si scuen vê fortune. Chel chi al becuçave lis cerniculis cuiet, e nol jere nancje di bessôl. Cun lui e jere dute une famee di gjai di mont. Par no disturbâ, o soi lât vie fasint biel a planc. I orsuts no jerin plui tal so puest, e alore o ai sgarfât un pôc suntun len frait. Si saveve, a pene sintût chel sunsûr suspiet, i orsuts a jerin za chi riet di me. I Beschidi a son monts, e lis monts a vuelin dî aiar fresc e net, ma ancje trois di rive in sù o di rive in jù, e pal solit ancjemò une volte di rive in sù. Cuant che i dais pardabon dentri e o rivais fin insom adalt, us rimerte un panorame maraveôs. Orpo Václav, ce maravee! Cemût? Tu âs alc di met sot il dint? Bon, ma o volevi dî che un ors cuntun fregul di bon gust, tant che noaltris, no mo, Lisute. Insumis, par un ors cussì, une cjaminade tai Beschidi e je miôr che no une terine di frambuis cuntun pietin di mîl parie. Dapît de mont clamade Smrk al cor un riul. Al à un non tal dialet di là. Buçazi, ven a stâi mungulant. A noaltris nus someave pluitost che alc locàs, clamantnus a rinfrescjâsi. Stracs che o jerin, un bagn te aghe frescje e nete al jere juste ce che nus coventave. Dopo o vin tirât dilunc. Figuriti mo, Anute, ce che al è capitât. O sin jentrâts intune flabe. Tal imprin une cente come tantis. Ma ve une puarte viarte. Te cort une cariole pe jarbe e sul balcon une veglute. Salacor magjiche. Par plasê, ors, lassait stâ chei gjeranis. Tu tu lengis un gjerani e tu ti stramudis intun mussat. Miôr lâ a viodi ce che al è chi. Un cjôt, di po, che la babe e vebi chê di ingrassânus compagne chê cun Hansel e Gretel? Ma dai po, baste sunâ la campanele di une des pioris che a vivevin chi e la flabe e finìs. E la veglute? Prove tu chê. Cjale, e je buine tant che la none, e al jere tant che no bevevi un sirop cussì bon. O stevin cussì ben alì che no jerin bogns di lâ vie. Lant vie, Zuanin al à vût cualchi fastidi cu la cente. Fastidi? Inmò pôc che o restavi li. Parcè po fasêso chês centis, voaltris oms? No savêso che il mont al sarès plui biel cence di chês? Ven olme chê mont chi denant, talpine tun prât plen di rosis, ce gjonde se in compagnie a stan personis di compagnie golosis. Ven cor par chê jarbute, gjoldìn di chê viodude, cjatìn une pome dolçute, cun nô la ligrie no mude. Juste cussì. Noaltris o vevin pardabon bon timp. Zuanin e Lisute a mangjavin cun gust i melès e jo o fotografavi, parcè che o volevi puartâmi daûr a cjase un biel tocut di chê maravee. Si sa po che nus notavin biel che o passavin. Bzz, pavee, pavee, cjale po. Doi ors cuntun om. Se o lin indenant cussì. Cussì varà businât chê gjespe, biel che noaltris o jerin rivâts a une maine. L'ors al salte sot il tei, al è content di sei. L'ors al salte, al bale, al sgarmete, la sô gjonde e je mo plui sclete. L'ors i dà al tei un pataf. Jo par tiare tant che un raf. A 'nd vevin viodudis chê zornade, e pûr a Nute nus spietave ancjemò une sorprese. Un trop di pioris. Cuant che i ors a àn olmât lis fedis, a son vignûts gnervôs. Anzit, par un moment al someave che Zuanin al jere par dassot. Par fortune, lis pioris plui vieris dal trop si àn inacuart a timp. Bee, mai viodût un roc? Bee. Lise, Lise, ce robe ise? Vie, Lise, judaimi, lassaimi! Lisute, pe pôre, si è fin grampade tun arbul. Nancje jê no si veve visât che chês pioris no vevin i cuars di un roc. Zuanin, par altri, si vergognave e alore si è rabiât cul trop e à rengjût inmò une volte. I fâs dome un pôc di pôre, un ors al à di pandi braure, no mo? Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zazpíváme medvědům. Dobrou noc, vy šelmy, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům. Honzíka a Elišku, podrbejte na bříšku, strejdu fotografa nedrbejte, bacha, jen ty, co jsou v kožíšku. Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zazpíváme medvědům. Dobrou noc, vy šelmy, nechrápejte velmi,